Black Entertainer TV. Hari haciye akanya ndiko ndagendera hariya ku rubuga rwa YouTube ndaba ibigiye bitandukanye, ati none uno musi inkuru nshasha iriko iravugwa kw'isi canke mu gihugu cacu c'u Burundi ni inkuru imeze gute? Inkuru y'uno musi iriko iravugwa nayo si yindi, ni BMT Buja canke Burundian Movie and Talent Buja niyo isubiye kuza n'ibindi bishasha. Ndakwibutsa ko ari kampani isanzwe iguriyemwo abakinyi ba sinema canke abanditsi, abadirector n'abandi benshi bagiye batandukanye, aho ubona ko ije nabishasha, aho irimwo aba uzosanga bakunda gukina amasinema ba Sabasi Nkurunziza, ba Mimi Mireye, Kado Havere, Alvera Muhimbare n'abandi benshi bagiye batandukanye. Rero ukaba uzi ko ugiye ukunda bano bantu, ndagusaba kuntega amatwi ntukure ko urushinge, ugumane natwe 5 kuko hari byinshi uza kumva uno munsi utari usanzwe uzi. Twagerageje kubaza bamwe mu barongozi ba BMT Buja, niho batubwira ati ego mwino minsi turi mu gacerere mugabo tugiye kubazanira ibindi bishasha vuba cyane, kuko hari inkuru nshasha yadutse mutari musanzwe muzi canke mutari mwiteze. Rero vuba tugiye kugaruka. Je tugiye kubana mwa kino kiganiro ni Taiside Wina nk'ibisanzwe, nayo channel yanyu ni Black Entertainer. Nkakwibutsa wowe utarakora subscribe ko ukora subscribe, ugakora like, comment na share kugira ngo dukomeze kugira umuryango mugari. Nkakwibutsa nanone kuno munsi amakuru atuzanye ari BMT Buja, ni Burundian Movie and Talent Buja. Kuba tariko barumva iyo BMTV, ati iyo BMT Buja rero ati ibimeze gute? Twagerageje kwegera abarongoye BMT Buja, nabo bavuze bati ego turabizi ko twanyoteje abakunzi bacu, ariko natwe si bituvako kuko isinema ndundi burya nta mafaranga menshi y'ikirenga zirimwo. Ati rero hariho n'uburyohe twipfuza gushira muri sinema yacu, ariko ugasanga ntibikunze kubera ikibazo cy'uburyo, ikibazo cy'amafaranga kiba ari gike. Ati rero twari tukiriko turakusanya turaba ko vyokunda, hama tubashikirize filime nziza kandi imeze neza. Amakampuni amwe yo mu gihugu cy'u Burundi nibaza ko yatanguye kubona ko vyoba bikenewe ko atangura gushora amafaranga muri sinema ndundi. Ati none byagenze gute? Amakampuni amwe agiye atandukanye yatanguye kwizera abakinyi ba sinema canke ibisata bisanzwe bikinisha sinema mu gihugu cy'u Burundi, aho ubona ishirahamwe Assurance Big muzi ryamye ari ishirahamwe risinyisha abantu benshi, aho ubona abaririmbyi benshi bagiye batandukanye, uhereye nko kuri Satbi, Double J, Kiriku n'abandi benshi bagiye batandukanye bigeze kuba aba ambassadeur bamenyekanisha ibikorwa vy'iryo shirahamwe. Rero uno munsi Assurance Big yemereye canke yifatanije na BMT Buja, nababwiye ko ari Burundian Movie and Talent Buja, yemeye ko bagiye gukorana ibikorwa byo kumenyekanisha canke byo kwamamariza iryo shirahamwe Assurance Big. Ubwo rero bakaba basinyiraniye amasezerano bemeranya neza ko ibintu byo kwamamariza Assurance Big bizohora babicisha muri sinema canke muri filime. Rero ubwo bakaba bamaze gusinya contract uno munsi. Iyi BMT Buja ikaba ari ambassadeur muri Assurance Big.
akaba batowe nk'aba ambassador bashobora guserukira ishirahamwe Assurance BIC mu bijanye no kwamamaza. Ahubwo nkaje ndiko ndaraba bino bintu mba mbona abantu baba bafise ama companies, abantu b'abanyamitahe, abantu bafise ibyo bakora bakeneye advertisement, bakeneye kwamamarizwa, bakeneye n'ibindi byinshi bigiye bitandukanye. Mba mbona neza ko bano bantu burya basa nk'uko bari baracerewe, kuko nimba ukeneye kugira publicité y'ikintu cawe uca kuba influencers, ku baririmbyi, yes nivyo, ariko abakinyi ba filme nibo bandi je nama mbona burya mu gihugu cacu cyo Burundi bameze nk'abantu bakumiriwe cyane, ariko mwibutse ko nabo ari mu bandi bari mu ba influencers dufise kandi bakomeye mwa kino gihugu cyo Burundi. Uno munsi sinkekeranya ko filme ndundi iri mu bintu biriko birarabwa cyane, ndetse aha mu gihugu iwacu ndetse n'inyuma y'igihugu, kuko ni filme ubona ko no munsi sinema ndundi isa niyafashe yindi ntera, isa niyafashe urundi rwego uzumba uko vyahora bimeze. Rero nkabona ko BMT Buja igiye kwamamariza Assurance BIC, bigiye gutanga ikindi cyizere ku yandi makampuni agiye atandukanye yo mu gihugu cyo Burundi kuza kwegera abasineaste, abakinyi ba filme, nabo bakaronka ku mafaranga, hama nabo bagakora ico biyemeje canke ico batumwe na bene company canke na bene mitahe. Rero nkabona ko ari n'akaryo keza ko twotumirira n'abandi bantu canke abandi banyamitahe, ayandi ma companies, Brarudi n'izindi zigiye zitandukanye, Superbat n'ayandi menshi agiye atandukanye, bakaza bagashira imitahe muri filme, nabo bakamamarizwa, kuko nimba hari ibintu birabwa cyane gusumba n'ibindi ni filme canke ni sinema ndundi uno munsi irikirarabwa ku muvuduko uteye ubwoba. Ndakubutse kwino groupe ya Burundian Movie and Talent Buja iri mu groupe ya sinema ndundi irabwa cyane n'abantu benshi, haba mu gihugu canke inyuma y'igihugu. Rero nkabona ko Assurance BIC yateye intambwe ya mbere kugira ngo yifatanye nino groupe isanzwe kina filme. Rero ukabona ko ari amateka adasanzwe kuri uno mugwi. Nkabibutsa ko n'abakunzi buno mugwi mugiye kunyotegwa, mbambe mugiye kunezerwa n'ivyo bagiye kubaha, kuko uno munsi ntibazosubira kwitwaza ngo bafise ikibazo cy'umufungo, kuko urinze usinya n'ishirahamwe Assurance BIC nizera ko uba wamaze kubona ko akanoti karimwo kandi gakwiye. Nkakwibutsa ko rero abakunzi ba filme mugiye kuryoherwa cyane, kuko Assurance BIC mugiye kumenya byinshi bisanzwe bikorerwayo hariya, harimo nk'ubwishingizi bw'ibintu butunze, gukingira amagara yawe n'ibindi byinshi bigiye bitandukanye uzoza uramenya biciye muri sinema. Rero nkakwibutsa ko abari baserutse, hari haserutse Amede ariwe asanzwe anarongoye iyo BMT Buja, hagaseruka Kado Havere n'abandi benshi, n'abandi nka babiri, ntabwo bari benshi, n'abandi nka babiri nashoboye kumenya ngo yarinde nande, ariko nkakwibutsa ko bagiye basinye amasezerano. Rero ubwo inkuru narinda bafitiye uno munsi yariyo, je twari kumwe n'ubundi ni wa Mungu wanyu, nayo channel yanyu ni Black Entertainer TV. Nakwibutsa utarakora subscribe ko bandanye ukora subscribe kugira ngo dukomeze kugira umuryango mugari. Hama we nawe wayikoze, thank you so much and I love you so much. Nakwibutsa ko nawe ukora comment, ugakora like, share hamwe na commentaire kugira ngo dukomeze kwagura
famiye natwe ejo tuze twisange kuri hahandi abandi bageze. Ciao ciao.